I've had a stroke. I've had a stroke a fel, I'm still alive and kicking. So, o'n i yn prifysgol yn Royal Holloway ar y pryd, a codes i ar dydd Sadwrn gyda migraine. So, o'n i ffili wel yn iawn, o'n i bod yn sic, oedd pen tost uffernol dy fi, o'n i ffili codi pen fi o'r gwely achos oedd siwt gymaint o pôn yn mynd mlaen yn pen fi. Felly, oedd doi o housemates fi wedi mynd â fi i out of hours GP yn Surrey, a ar ôl cael cyfweliad gyda fi, wedodd e taw just hangover oedd e. Nag o'n i wedi bod mas nes dydd Mercher diwetha, so oedd hwn nawr nos Sul. So, sa'n gwybod amdano chi, ond fi byth i cael fel 4 diwrnod hangover o blaen. Athyn ni weld nurse practitioner, a oedd hi'n meddwl taw just ear infection oedd e, achos oedd hi'n gallu weld oedd pwysau yn clist fi. O'n i dal yn meddwl, mae rhywbeth dal ddim yn iawn fan hyn, achos o'n i dal ffili weld yn iawn. Penderfynu ni mynd i optician, a o'n i mor ffodus, oedd hi'n ffrind o'r tulu, so o'n i wedi galw hi lan a wedodd hi, mae'n iawn, na i ffito ti mewn ar diwrnod gwaith fi. So oedd hi wedi ffito ni mewn, a hi nath wel oedd pressure ar fel optic nerve fi, oedd yn indicative o pressure ar brain fi. So na pam es i am y CT scan, ond wedyn pan des i nôl am y CT scan, wedyn nhw oedd blood clot ar brain fi, oedd yn more extensive, os o'n i wedi cael hemorrhage, byddai di farw. Na'r amser o'n i'n gwybod o'n i wedi cael stroke. Nag o'n i wedi sylweddoli am tipyn amser taw'r stroke oedd e, achos pan wedon nhw blood clot on the brain, sa'n credu o'n i wedi sylweddoli taw stroke oedd hwnna'n golygu, yn enwedig achos nag o'n i wedi cael fel typical stroke. Tymod, pryd mae rhywbeth yn bod y gwyneb rhywun a maen nhw ffili siarad y pethau fel la, o'n i dal yn gallu fel codi brichau fi a pethau fel la. So o'n i wedi cael fel stroke gwahanol, gofyn nhw os o'n i'n feichiog, os o'n i yn cymryd unrhyw fath o medications arall, os oedd fel history yn y tulu, a sdim history da ni yn y tulu o strokes, sdim history da ni o blood clots neu unrhyw beth sort of, yn y field na. Pan o'n i yn ysbyty, o'n i dal yn cymryd y contraceptive pill, so wedon nhw, mae rhaid i fi stopio fe sort of dead ma na, so na'n credu bod nhw byth yn gallu gweud beth 100% sydd wedi achosi stroke i unrhyw un. Ond wedon nhw, the biggest risk factor I've got o the contraceptive pill. So oedd hwnna'n lot i cymryd mewn fi'n credu, achos oedd e'n penderfyniad fi i cymryd e, a sa'n credu oedd nhw wedi sylweddoli siwt gymaint o risg oedd da'r contraceptive pill, ond nag o'n i'n sylweddoli fel pwy mor uchel fi'n credu oedd y risg. Fi'n credu o'n i'n dychmygu bydde fe fel 1 in like 2 million neu rhywbeth fel la, ond fi'n credu mae e fel 1 in 10,000 women sy'n cael blood clot, a o'n i just yn hollol yn anffodus oedd blood clot fi, it was on my brain. Na pha mae fe'n wain fi lan tyn bach, achos fi'n credu mae'r onus ar y merched, ond mae defnyddio condom yn llawer llai niweidiol i dynion na mae dod i rhyw fath o fel medication, rhyw fath o fel hormones gwahanol mewn i cyrffiau menywod, ond mae pawb yn everyone just accepts it, because it's, sa'n mynd i gweud achos just because it's a female problem, ond fi'n credu mae rhyw fath o underlying sort of misogyny mewn mlaen, i fod yn onest, yn barn fi anyway. Mae teulu a ffrindiau fi wedi bod yn amazing. Maen nhw'n deall eu pwynt a sort of siwt gymaint y gallen nhw. Ond os o'n i'n siarad y pobl arall sydd wedi bod trwyddo fe... Sorry. Oh, perfect. Yeah. Which you... Mae fe'n swnio'n eitha cringe. Mae fel the classic, like, if you don't give it a go, you never know. If you don't ask, you don't get. Pethau fel la. Ond fi yn byw wrtho nhw nawr achos fi'n credu, you nearly died. You nearly died. So fi'n credu... Chi literally yn cael un bywyd, so you might as well live it to the full extent, So fi yn credu, mae fe wedi helpu fi, bod fi'n ffili comprehendio fe rai weithiau. I've had a stroke. I've had a stroke, a fel, I'm still alive and kicking.